Kristu vdùng taq vnvm vchvng rìe. Dèní gø Krismas ang mvshøl vbí lùng wa lùng Vkàng Yesu svngzàcè shvléshì daqì tvrà nvng ceng we vbí lùng wa lùng shø̀nlv́m íe. Namaq tiqmaq nø Krismas nø vleá mì ke bóy gø wà bøshà ke pàwá Krismas rá nà niò èdè wà nøngni í we dèní nø Krismas nø vleá mì, Krismas bóy gø wá dáng bøshà wedø ínìgø Krismas nò bv̀nlì já nøngmaq vdá íe. Wa lùng yadang ang mvtú vní pv̀n mvdø̀ng wedø namaq nvng mvngú mvyúnge. Wervt nø nv̀mlat nø 2 Korintu kàru 5 tot 18 ciq kèní 20 ciq høq røng dakngòe, yayv́ng yalø wae. Angí nø Kristu taq kèní nøngmaq svng ang nvng vrv́m vrá dèzvr yv̀ngshà nø vrv́m vrálv́m dvzøm bv̀nlì nø nøngmaq svng èzí daqshà. Gvrayí Kristu vdùng taq kèní rvgaq tø̀m svng nø ang nvng vrv́m vrá dvzá rò dangí angí vléò we mvrà rì chotnaò nø shvrv́m shvrá daqà we shv̀ngkà nø nøngmaq svng tvlē yà ngà. Wedø í rvt nø Gvrayí nøngmaq taq kèní namaq svng dèshatnøng padø nøngmaq nø Kristu dvpvt gvsà kø̀nmvng íshà rvt nø akvt nøngmaqí nø Gvray nvng tiqdø nàrvm nàránøng waì nø Kristu cheng kèní namaq svng rø̀nìe. Wa shø̀n yà ngà kà taq nøngmaq svng Krismas angò bv̀nlì já tvlē yà ngà kà yayv́ng shø̀nòe. Wervt nø svngzàcè nø Gvray nvng vrv́m vrá bøshà mèpvng nø dìdaq daq gø shvrv́m shvrà we vsvng íshàe. Wervt nø yayv́ng yadø shø̀nòe. Darì dvgvp Gvray gvsvng mvnoqshàì dvgvp nø kàmvtá pè vsvng tvrà cv̀n yv̀ngshà nø vsvng tvrà dì yv́ng kèní nøngmaq nø dø vdùngø màn yv̀ngshà. Wedø shø̀nò. Wervt nø Epesu kàru 2 tot 12 ciq taq wa nìnø wedvgvp namaq nø Kristu nvng nàcārnøng nø Israel dvcì cèrì taq kèní gø vngálshaq èí yv̀ngshà. Dv́nna we kàgvp taq gø, kàgvp nvng gø màshá wangzà èí yv̀ngshà. Wekvt nø namaq nø rvgaq tøpmø nøt vlǿmrà gø mèvlánøng nø Gvray gø mèvlá yv̀ngnøng lùng svng dèdvmshìnøng wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá. Mvrà vdùng a lì dvgvp Adam Ewa ní vlé yà ngà mvrà vdùng taq a lì dvgvp nø nøngmaq nø Gvray nvng ngv̀nshà í yv̀ngshà. Gvray yv́ng kèní vrv́l vkà yv̀ngshà. Vzv́ng yaq shø̀nò dø í dvng wae. Wekvt nø dvbawaq nvng gø vrv́l vkà yv̀ngshà. Nøngmaq dìdaq daq gø wedø vrv́l vkà í nø tànøt nøt nìnø shvrv́m shvrá mvsháshàì we laqyà ri yv̀ngshà we vsvng íshàe. We mvdv̀mø nø vdè tiq gǿgǿ vdè dè gø wedø vrv́l vkà í nø Gvrayí nøngmaq svng mèngúì we nøt nà mvngà yv̀ngshà rvt nø màshvlá we mvwàlv́m nøngmaq tíng mvdvngshàì we vsvng í yv̀ngshà. Wervt nø nøngmaq taq mùngzø̀l lùng màvl yà ngì. Wervt nø torǿ bǿshà we shànshér kàru taq dvta nò we nø Yesu taq kèní nøngmaq nø Gvray nvng shèrv́m shèrá bǿshà. Wedv́ngí nø chotchv́ng tvrà èwá daqshà. Wekvt nø mvtv́n lùng taq kèní gø shèlàng bǿshà. Gvrayí díng yà ngà we dvciq lvpat gø̀nshaq gø nàtá ngà daqshà. Yalùng nø Krismas ò dvbù shv̀ngkà íe. Iwe Gvrayí nøngmaq kaq svng shvrv́m shvrá bǿì dangí nøngmaq nø ang nvng vrv́m vrá bǿshà, nøngmaq nø Gvrayò angcè í bǿshà dangí nø vrá dvgá svngrì kaq svng gø shvrv́m shvrá we nøngmaq wàlv́m já, bv̀nlì já, Krismas ò já yalùng nø nøngmaq svng èzí yv̀ngshà lùng íe. Wervt nø mvnoqshìrì kaq Gvray nvng shvrv́m shvrálv́m bv̀nlì já nø nøngmaq vpat nì we jàe íe. Nà gø nà pvt e, ngà gø vpvt e. mvnoqshìrì kaq dvbùshv̀ngkà tvshvngshú dvzv́rlv́m nøngmaq vpá nìe. Tiq shvngø̀mré nø tiq shvngø̀mré taqkèní dvgá rvgaq svng gvray gvsvng dvbùshv̀ngkà tvshvngshú dvzv́rlv́m vmíng nø Vkàng Yesuí èzí yv̀ngshà we vmíng íe. Mati kàru 28 tot 19 ciq taq yadø wae. Wervt namaq èdìv́mnøng nø vsvng dvcì í dv́ngte taqkèní rvcv́ngcè washì dèzv́rnøng nø vpè angcè pè nvng shànshér pvlàcè bø̀ng taqkèní angmaq svng tìløp èløp mànøng wae. Marako kàru taq wa nìnø namaq nø mungdø̀ngtvng svng èdìnøng nø svngpv̀n í dv́ngte svng dvbùshv̀ngkà dèshvng bønøng wa shø̀n yà ngà. Wervt nø dvbùshv̀ngkà tvshvnglv́m yaciq taq Vkàng Yesuí dvzv́r yàngkà nø ríng vtvng we bv̀nlì shvri we kà, The Great Commission wa nø English kà taq shø̀n ò we kà íe. Wervt nø nøngmaq nø gvray í shèrvm shèrá bøshà dø tiqdvchá dvgá vsvng kaq svng gø gvray nvng shvrvm shvrálv́m dvpvt nø vsvng dvcì í dv́ngte svng dvbùshv̀ngkà dvshvng nø kv́mrá vsvng kaq svng nø vpè gvray Lungzà Yesu Kristu nvng shànshér pvlàcè bø̀ng taqkèní tìløp løp màlv́m gvray gvsvngí nøngmaq svng dvkv́mkà bv̀nlì já shèrí yv̀ngshà we ríng vtvng we bv̀nlì shvrí kà íe. Nvmvchvng rìe. Wervt nø nøngmaq nø gvray gvsvng dvbùshv̀ngkà dvshvng vsvng dvzv́rlv́m. Wekvt nø dvbùshv̀ngkà tvshvngshúrì svng jàkø̀m sòngí tubòmlv́m angmaq dvpvt vjú røtnàlv́m bv̀nlì já yalùng nø Krismas nò já nøng gvray yv́ng kèní nøngmaqí lón yv̀ngshà lùng íe, nvmvchvng rìe. Wekvt nø mvnoqshì vsvng dvhø̀ vshvkcè washìlv́m 1 Piter shvri kàru 3 tot 15 ciq taq wa nìnø namaq nøt vlǿmrà nø kapà vl we røtrá vsvng kaq kønnø ní ang shvkcè vl dø dvtálv́m angmaq svng dvtánlv́m kárvgvp ínìgø dègøshìnøng wa nø dvzv́r Piterí vrū yà ngà dø tiqdvchá nøngmaq nø nøngmaq kámì tvrà dang shvkcè washìlv́m vsvng mørdv̀ng shvkcè washìlv́m dàwun já yalùng nøngmaq vdáì we íe, nvmvchvng rìe. Wekvt nø Kristu rvcv́ngcè laqyà dvtáni weí angmaq svng mvnoqshì rvyrì gø sóysònglv́m dàwun já yalùng gø Krismas nò já íe, nvmvchvng rìe. 2 Korintu kàru torø bøshà we 5 tot 20 ciq taq wa nìnø nøngmaq nø Kristu dvpvt gvsà kø̀n mvng íshàe wa shø̀n we. Gvsà kø̀n mvng nø dvnvmvt íe. Dvnvmvt nø ang svng dvzá rò we mungdv̀n nvng ang dì ráì we mungdv̀n dvhø̀ vrv́m vrá we. Wekvt nø vzø̀m vzvp we wàlv́m bv̀nlì vdáe. Welùng dø tiqdvchá Kristu rvcv́ngcèrì nøngmaq shvngbe gø mvnoqshì vsvng nvng gvray vzø̀m vzvplv́m tvrà wàlv́m nøngmaq svng wedø dèpvt vtshà we, dèpvt yv̀ngshà we bv̀nlì íe. Wervt nø yalùng nø nøngmaqò bv̀nlì wá rà we bv̀nlì nvmlat lùng íe, nvmvchvng rìe. Ya nvmlat shvlē Vkàng Yesuí nøngmaq svng shèrí yv̀ngshà we, ríng vtvng we dvkv́mkà, ríng vtvng we bv̀nlì shvríkà dø tiqdvchá nøngmaqí dvgá mvmé mung svng gvray mungkà dvshvngshú dvbùshv̀ngkà dvshvngshú dvzá rì nø vdèdè shvngø̀mré kèní tubò mì lùng nø wà bøshà nø nøngmaq Rvwàng dvcìí nø mènmung gø tvné shvngbe stik vrv̀m gø gøm bøshà. Ya shvlē nø wa tiq shvlē nø wa lon bø̀shà. Iwe nøngmaq mvdøng mvdaq ràì we vshat rà we, we mvdøng vní mvtu wa mvtu Vkàng Yesuò angò bv̀nlì shvri kà, angò dvkv́m kà yalùng nø vdè dì daq vrv́m mvrà lùng yalùng vtv́ngshaq vchv̀nge nvmvchv̀ng rìe. Kristuò bv̀nlì já vní lùng wa lùng nø rvcv́ng cèrì vdùngø dvhø̀ø shvrv́m shvrashìlv́m bv̀nlì já yalùng mvdøng mvdaq nøngmaqí kadvgvp ínìgø mànalv́m íe. Vrv́m vralv́m lùng nø gvray yv́ng kèní cv́nshì ràe. Torø bøshà we 2 Korintu kàru 5 tot 19 ciq taq wa nìnø Vkàng gvray gvsvngí nø Vkàng Yesu taq kèní shèrv́m shèrá daqshà dangí angmaqí vléò we mvrà gø vroqaò dangí shvrv́m shvrá we bv̀nlì nø nøngmaq svng tvlē yà ngà wa. Èyv̀ng èyv̀ng nønge. Vrv́m vrá lùng nø Yesuí nøngmaq svng èríā daqshà we vrv́m vrá lùng nø nàlé bǿì gǿí nà svng nàlé vt gø lap svng vzv́ng vrv́m vrá we wa ràe. Vjàe nà wedø èshø̀n nø nàí wedø èwàng bǿngà nøng gø mvrà. Vroq ngà ngà wedø nøt mèdèshà ni. Wedø taqtvlē vroqkéshì vl ràe. Wedø èá lò ke vrv́m mvwashì rá kvt kèní nø nà nø èngutshìá mì ang dawun, angò dawun wa íe wa lùng nøngmaq vshat ràe nvmvchv̀ng rìe. Wervt nø dvgá svng mvrà vroqà lv́m dang Vkàng Yesu svng Piterí røt yà ngà kà. Mati 18 tot 21 ciq kèní 22 ciq vdùng taq yadø vrū yà ngà. Wemèpvng ang yv́ng svng Piter dì ráì nø Vkàng pèá ngà nvm vchangí ngà svng nàleng vt nìnø ngàí ang svng kadv́ng kvt chotnàlv́m íe ma. Shvngøt kvt dv́ngte nø vrv́m ma a lòe. Yesuí ang svng a lò we nø nà svng vl vtnøng shvngøt kvt wa mvtaq, shvngøt kvt lùng, 70 kvt gø èchotnàò wa nø vl yà ngà. Yayv́ng 70, shvngøt wa kà nø kø̀m gøm we kà íe. Iwe Piterí í nìnø shvngøt kvt nø roqa dv̀ng íe ma wa vl bǿà kvt Vkàng Yesuí shvngøt kvt wa mvtaq, shvngøt lùng, 70 kvt vroqa ràe wa. Welùng shvngbe nø shvngøt lùng 70 kvt í kvt kèní nø 490 kvt íe. Ladv́ng tiqni taq 490 kvt nàroq, nàlé vt nìgø shvngbe vroqa ràe wa shø̀ nø. Wervt nø vsvng mvrà vroqa lv́m nø shvdon zìdvng màvl dø, vgvt vdvt màvl dø, kadv́ng kvt nàlé vt nìgø wedv́ng kvt vroqa ràe wa Vkàng Yesuí shvngøt yà ngì. Yalùng nø Vkàng Yesuò shvngøt kà, angí tvkv́m yà ngì we kà í rvt nø nøngmaq shvngbe gvcv́nshì ràe nvmvchv̀ng rìe. Inì nøngmaq vrv́m vrá rà we mvtu nø pàrvt íe ma wa nìnø yayv́ng mvmé kà tàm bǿngà we v̄le yayv́ng. Dvgø̀ kà dv́ngte íe. Nvlvt tiq kà nø nøngmaq vrv́m vrá rà lùng nø, vrv́m vrá lv́m lùng nø shànshér pvlacèí zí daqì we íe wa shø̀ nø. Epesu shvri kàru 4 tot 3 ciq taq vrv́m vrá we cv̀n hø ngì nà dønshìnøng nø shànshér pvlacèí zí daq we tiq nøt tiq mvyùng wáshì we nøt svng màshvmv́nglv́m kárgvp ínìgø dèzaqshìnøng wa shø̀n yà ngà. Wervt nø vrv́m vrá lv́m lùng nø shànshér pvlacèí zí daqì lùng íe. Vrv́m vrá lv́m lùng shànshér pvlacèí zí daq lùng svng nøngmaqí màtóì kvt kèní nø shànshér pvlacè svng vlé íe. Vkàng Yesuí Mati kàru 12 tot 31 kèní 32 ciq vdùng taq yadø shø̀n yà ngà. Gvray svng kà shøt, Gvray svng shvyǿ mò kà lùng gø vroqà lónshìe, angcè pè svng shøn kà shøn vléò rì gø vroqà lónshìe. Iwe shànshér pvlacè svng vléò we mvrà nø rvgaq yabàn taq gø dvgáni tuq ra bàn taq gø vroqà mvlúnshì wa shø̀n yà ngà. Kà vl rvt nø vrv́m mvtáì rì nø shànshér pvlacè svng vléì we vroqà mvlónshì we mvrà wàì we íe. Yalùng kaq shvt ràì nà kayv́ng èv̀lnøng nìgø yalùng svng dèdvmnøng nø nà shvtnøng vnvm vchvng rìe. Vní taq vrv́m vrá rà we mvtú nø pàwálv́m vrv́m vrá rà má wa nìnø Vkàng Yesu gø dvkv́m kà íe. Dvbùshv̀ng Yohan kàru 13 tot 34 ciq kèní 35 ciq taq yadø shø̀n yà ngà. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ nàshùngkenøng wvng nø dvkv́m kà angshv́r namaq svng zí ráìe. Ngàí namaq svng shùngì dø tiqdvchá namaq gø dìdaq daq nàshùngkenøng. Wekvt nø namaq nø shìdaq daq nàshùngkenøng we yalùng taq kèní namaq nø ngà coqcv̄n èínøng we vsvng shvngbeí shá bøòe wa nø shø̀n yà ngà. Lo, yayv́ng yadø wae. Namaq nø ngàí namaq svng shùngì dø namaq gø nàshùngkenøng wa yà ngì kà nø. Nøngmaq svng Vkàng Yesu èshùng yv̀ngshà lùng nø vsvng shvlá íshà rvt èshùngshà we mø̀í. Vsvng mvgv́m íshà we ang mvré zá ní ang shúng ní ní èshùng daqshà we íe. Yapv̀n shúng nø èshùngkelv́m lùng svng wae. Shúng màpǿì rì svng èshùng daqshà. Shúng mvgí ngì rì svng èshùng daqshà. Mvrà vroqà màpǿì rì mvrà nàroqà daqshà. Welùng dø tiqdvchá nøngmaq mvwv́mshàì we vsvng kaq svng nø mvshúngshàì kvtkèní nø nøngmaq nø Kristuí dvkv́m rá wa vlv́m dèkv́m màráshà we kv́mnøt nø shvní màvlì we íe. Nøngmaq nø vdèdè púng vsvng í rvt nø vdèdè púng dvhø̀ wa vrv́m vráì kvtkèní nø mø̀í nìnø tiq mvdò nø tiq mvdò, angmaqò mvdò í rvt nø vrá mì kvtkèní nø mø̀í nìnø nøngmaqò gáy gvnaq í rvt nø angmaq nvng nø vrá mì dvgá gagé gáy gvnaq rì dvng nø màvrá mì kvtkèní yalòng nø mungkàng vsvngò shúngnøt. Yesuí nøngmaq svng vlv́m tèkv́m yv̀ngshà pv̀n shúngnøt mø̀í. Yalòng rvt nø nøngmaq vshat ràe vnvm vchvng rìe. Pàwá nøngmaq vshùngke rà ma wa nìnø to rø bøshà we Epesu kàru 4 tot 3 ciq kèní 6 ciq vdùng taq yakà shø̀ nòe. Nøngmaq nø vlǿmrà tiqlùng taq wa ègo yv̀ngshà. Vní taq nø gúng gø tiqlùng, shvngø̀mré gø tiqlùng taq wa ègo bøshà. Shànshér pvlàcè gø tiqlùng taq wa ègo bøshà. Angkàng gø tiq gǿ wa, kv́mnøt gø tiqlùng wa, tiqløp gø tiqlùng wa taq nøngmaq svng ègo bøshà. Gvray gø tiq gǿ wa vdaqìe, ang tiq gǿ svng wa noqshàìe. Muqlàng mungdv̀n gø tiqlùng wa è vlàìe. Nà nø namaq gáy gvnaq dvpvt nø mungdv̀n nø yalùng íe, namaq gáy kvnaq dvpvt nø yadø mungdv̀n íe, mø̀í nìnø Kristu shvngø̀mré mùyín mvdò dvpvt mungdv̀n yalùng íe, mø̀í nìnø angwà Kristu shvngø̀mré mvdò mungdv̀n yadø íe wa, mungdv̀n gvgà màvl dø, nøngmaq shvngbe nø tiq mungdv̀n svng tuqlv́m íshà, vsvng íshà rvt nø. Akvt wedø vrv́m vrá we vshùngke we wa shvmónshàì kvtkèní nø vrv́m vrá taq sórí gvray nøt cà nò nø, shànshér nøt cà nò nø, døngman nøt cà nò nø, vrv́m vrá nøt cà nò nø, Kristu shúngnøt taq vshùngke we shúngnøt cà nø vl we mungdv̀n svng nø nøngmaq kadø wa lvgùng gúng lvló nìni. Wervt nø yadv̀ng nøngmaq gvzá vshat ràe, vnvm vshvng rìe. Akvt nø màrv́m mvdaq vrv́m rà we dv̀ng tiqkà ní shø̀n dv̀ngò tiq nø màrá mì kèní nøngmaq nø gvray angcè mø̀íshà. Màtí kàru 5 tot 9 ciq taq yadø wae, vsvng kaq shvrv́m shvráò vsvng ní ìshøt ìgv̀n v̄le. Pàwálv́m wa nìnø angmaq svng nø gvray angcè rì wa nø tø̄ lú ngòe wa shø̀ nø. Lo, vsvng kaq shvng shvrv́m shvrá mvsháshàì, vsvng kaq shvng gø shvrv́m shvrá màmvyǿì kvtkèní nø Nøngmaq nø gvray angcè mø̀íshà we, gvray angcè íshàe wa nø nøngmaq tiqdvciq nògu rong rashà nìgø, yaciq taq màshat nì kvt kèní nø, yaciq kà svng mvtáì nø, nøt mvléngshàì kvt kèní nø, Kristu rvcv́ngcè ǿngàe waì nìgø Kristu rvcv́ngcè vduq íshàe. Yalòng nøngmaq gvzá shvt ràe. Nøngmaq gvzá shvt rà we, vní kà wa kà nø, màrv́m màráì kèní nø gvray nøt mvcà nì we íe. Pàwalv́m gvray nøt mvcà nì ma wa nì nø, toshø̀n bǿshà dø Yohan kàru taq. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshùngke ràe wa we yalòng nø ngàò dvkv́mkà ang shv́r íe shø̀n yà ngà we. Dvkv́mkà yalòng svng mvcà nì rvt nø. Nøngmaq nø gvray nøt mvcà nì vsvng íshàe. Vrá màrv́m mvdaq we vshø̀m ciq, vní ciq wa ciq nø màrv́m màráì nìnø gvray nøngmaq nvng mà. Màtí kàru 18 tot 19 ciq, 12 ciq tø yadø wae. Vsvng vní gø nøt vrá taq sórí ngà bø̀ng taq kèní kapà røt nìgø angní røt kà svng gàdø tiqdvchá muqlàng taq lap vl pè vpè í wa daqòe. Vsvng vní vshø̀m gø dvkømshì yv́ng weyv́ng ngà gø bangé wa shø̀n yà ngà. Wervt nø nøngmaq màrv́m màráì kvt kèní nø gvray vl ra dø nøngmaq shvngø̀mré taq nø gvray vbá ra dø dvdá mì nø gø, wedø yómshàì we íe. Gvray màshvnshé kàru taq yà yv́ng shvk yàdø wa we. Gvray gvsvng nø nøt vrá nø tiqdø dvkømshì mvdò taq wa bae wa nø Màtí kàru 18 tot 19 ciq 20 ciq taq yà yv́ng chaqdvp dvta nòe. Vrá màrv́m mvdaq we bí mvtu wa mvtu nø màrv́m màráì kèní nøngmaqò bv̀nlì rì kaq gvrayí màtó wa nø Amos kàru 5 tot 21 ciq kèní 24 ciq yà taq yàdø shø̀n nòe. Namaqò boyrì svng ngà mvshúngshø̀ng. Namaqí shèróngnøng we shòrcaq nongpà, wur nongpà svng gø ngàí màtóngò. Namaq zàywà èwànøng we shaq gø ngà yv́ng kèní èlúshì bønøng. Namaqò mvkwiq kòngkv́ng shaq svng gø ngàí mvtá vlú ngì. Iwe vdu vbúng lùng mv̀ng nø yv̀ng màdvt vyø̄ we rvmè dø shèyǿnøng nø. Døngman lùng mv̀ng nø yv̀ng màdvt mvbvt dø vyø̄ we tìwàng dø shèyǿnøng wa nø Amos shø̀n yà ngà kà nø kadø wa kà íe. Gvray dvkv́mkà vrv́m vrá ràe wa we dvkv́mkà nø vdu vbúng we angò dvkv́mkà íe. Døngman we dvkv́mkà íe. Dvkv́mkà yalùng svng mvtáì dø gvray angí dvkv́m lùng mvwàì dø nøngmaq shúngshàì dø màrv́m màráì nø dèdè gaqshàì yv́ng nø gvray màvl. Nøngmaqí boy wàì nìgø gvray gø màbà. Wedø tiqdvchá vzv̀ng gø shø̀n nòe Christmas boy lá wàì nìgø màrv́m màrá sórí wàì kvt kèní nø shøqò gø màdáshaq shøqò gø boy wàì rvcíe vbunge. Wvng vzv̀ng shø̀n bǿà dø bǿngà dø tiqdvchá íe. Wervt nø Màtí kàru 5 tot 23 ciq 24 ciq taq wa dø toshø̀n bǿngà dø namaqí nongpà shvronglv́m dvpvt nongpà nø nongpà shvrong yà rà yv́ng svng èlv́ngvtnøng dvgvp. Tiq gǿgǿí nà svng vtùlv́m vl we èdømshì bø nìnø, tiq gǿgǿí nà svng shvràlv́m vl we èdømshì bø nìnø, nà tv́ngvm nø shvrong nongpà nø shvrong rà lv̀ngpv́ng èláng èlàng nø tv́mv̀ng dangí shèrv́mshìv́m dangí rá shvrong dv̀ng íe wa shø̀n yà ngà rvtnø. Màrv́m màrá sórí wàò bùng bv̀nlì svng gvray màtó. Màtó mvdv̀mø nø gvray svng dvzǿ mìe wa yàì màrv́m màrá sórí yàì bùnglì svng gvrayí mvshvmv́nà. Wervtnø wa we í we yà yv́ng chvk dvta nòe. Vrá nøngmaq màrv́m màrá raq mvdaq we mvtu vrá tiq lùng nø nøngmaq røtkà svng gvrayí mvtáò. Màrv́m màráí kèní nø nøngmaq vdùng taq mvrà shøpshàì we í rvtnø gvrayí màtó. Vnvm vchvng rìe. Wervt nø 1 Piter 4 kàru 3 tot 7 ciq taq wa nìgø, namaq vjú røt kà svng vgám we màvllv́m dvpvt namaq chø̀mmè maq svng nøtcè lánøng wa kà tiq kà shø̀ nø. Yadø rvt nø døngkù vdùng vgø màrv́m màrá zí vròng wa taq sorry vjú røt kà svng nø gvray mvtá dá rà we. Welùng dvtiq dvchá, Shvgòn Zàywà 66 tot 18 ciq taq gø, ngà dùngø màshop we tiq pv̀npv̀n lá shøpshø̀ng kvt kèní nø ngà røt kà svng vkàngpèí mètáng àng dvk wa shø̀ nòe. Vrá Esaya kàru 59 tot 2 ciq taq gø yadø wae. Iwe namaqò mvgvm màshvla rìí namaq gvray nvng vsvr dèzv́rshìnønge. Namaq mvrà rìí ang mør dvkøqò rvt namaq kà svng angí mvtáò wa èyv̀ngnønge. Gvray mvwv́mshì we màrv́m màrá lòng taq wedø a lè kvt kèní nø nøngmaq nø gvray nvng vsvr dèzv́rshàì we íe. Nøngmaq røt nì kà svng gø gvrayí mvtá. Táò dvng mèlvnnøng nì mvtáò. Jø̀ngjøng wàò shànshér kàru yaciq taq yadø chaq dvp shø̀ne nvm vchvng rì. Vshuq ciq taq nø màrv́m màráì kvt kèní nø nøngmaq vhang vlon mvlúnshì wa nø Dvrá Dvshat kàru 28 tot 13 ciq, 44 ciq taq yadø shø̀ nòe. Namaq nø ngàò tvkv́m kà svng ètánøng nø ècv̀nnøng kvt kèní nø namaq svng nø vgòí dvzá rì nø vhang vlon dvzvr kà íe, nìgong í màdvzá rì wae. Iwe ngàò tvkv́m kà svng namaq mècv̀nnøng kvt kèní nø namaq nø nìgong í dvzvr nø dvgá vsvng rì nø vgo washì lúnge. Wekvt nø vsvng werìí nø namaq svng èdip daqnønge, shènep shènvl daqnønge wa shø̀ nø. Wervt nø nøngmaq dvcì vhang vlonlv́m vyǿm, vcep vyǿmlv́m nø nøngmaq vrv́m màrv́m vráì lùng taq mudè. Màrv́m màráì kvt kèní nø tiqni nø gvrayí kà ngé we hon vhøm lúnge. Màrv́m màráì kvt kèní nø tiqni nø shvngø̀mré svng gø, màrv́m màráì we shvngø̀mré rì svng gø, màrv́m màráì we dvcì svng gø kà ngé we angni vl daqe. Wervt nø nøt shvriqshàì, nøt vshatni. Wervt nø yalòng nø gvray mvwv́mshì we èwànøng we í rvt nø nvm vchvng rì vyáshì ràe. Tiqni nø gvray kà ngé we shvngø̀mré svng gø dvcì svng gø tuq daqe. Wa namaq svng vgv́m dvtu mvyǿnge. Nøngmaq dvcì, nøngmaq shvngø̀mré vhang vlonlv́m, vcep vyǿmlv́m lùng nø gvray ang dvkv́m kà, vrv́m vrálv́m vkàng Yesu dvkv́m yàng kà svng tá mvtáì lùng mvdv̀m vhapme nvm vchvng rìe. Rvcv́ng cèrì nø vrv́m vrálv́m, shvrv́m shvrálv́m, dàwùn èzí yv̀ngshà lùng Krismas nò já íe. Yalùng svng nøngmaqí mvcà nì kvt kèní nø nøngmaq nø gvray dvkv́m kà svng mvcà nì rì íshà rvt nø tiqni nø gvrayí kà ngé we vhøm lúnge. Wervt nø nøt pv́n vshatni. Wervt nø nøt shvriqshàì nø tiq nøt tiq mùng wáshìlv́m dvzaqshàì lv̀ngdø̀m taq Shvngøt chu kàru 4 tot 9 ciq kèní 12 ciq høq røngò nø yalùng taq kèní dvdanglv́m íe. Tiq gǿ mvdv̀m nø vní gǿ té shvlàe. Pàwálv́m wani vní gǿí nø té mvzv́n bv̀nlì wá lónshìe. Kadø íe wani tiq gǿ lá tongvm nìnø wá gǿí ang svng kong lónshìe. Iwe ang svng kongshu màdá vtong gø nø dvshá mvre íe. We mvdv̀m ma vní gǿ tiqdø yøp kvt nø lø̀me, tiq gǿ wa nø mvlø̀m. Tiq gǿ wa í gǿ svng nø dv́ngke lónshìe. Vní gǿ í kvt nø mvdv́ngkeshì. Vshø̀m hǿng vniq shaq í we bv̀nrì nø cv̄n mvdvt wa shø̀n yà ngà. Wervt nø yayv́ng wa dø tiqdvchá Wedø vwálshàì kvt kèní nø vtōngá mìe. Vrá tiqnøt tiqmùng wáshàì kvt kèní nø ngv̀ng dǿng lú ngìe, hang vlon lú ngìe wa lòng nøngmaqí shá ràe. American rì dvshvt ke we kà yadø wae. United we stand, divided we fall wae. Ya nø tiqnøt tiqmùng, ya kà nø tiqnøt tiqmùng wáshàì kvt kèní nø vhang vlon lú ngìe, døng ngv̀ng lú ngìe. Iwe vwálshàì kvt kèní nø vtōngá mìe wa shø̀nòe. Wervtnø dèní vnvm vchvng rìe. Màrv́m màraì yv̀ng nø gvray gø màbá. Màrv́m màra yv̀ng nø vhang vlon we gø màvl. Gvray gø mvwv́mshì. Gvray gø màrv́m màra we lìpùng taq nø gvray màvl. Wervtnø shvngbe nø nøtpv́n dvshatshàì nø shvrv́m shvrashìlv́m akvt kèní gǿ vrv̀m vjúrøtshàí, vrv́m vrá rà lùng nø nøngmaq vhang vlonlv́m zoqcì íe. Vgv̀ng vkangì lùng nø vyǿmlv́m gvyaqshìlv́m tvrà íe. Yalùng svng kadvgvp inìgø dvdvm laq vshatní wvng nø vnvm vchvng rì svng dvshat we kà yayv́ng na ròe, pà mvràe.